Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 17 tarík Septembor mac 2025, buidbaror hóborot mazé onora beggúnore estekbal gorér sar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolor. Terrorist Mog bagi AU r General Tin Min Naing or sófor Mondu cóorot, Mondu cóoror Rohingya moloi ulama ókkol loiyóre mocora. Terrorist Mog bagi AA loiyóre, ARSA loiyóre hámela Mondu cóorot zaga bozagat mazé. Bangladecót mazé dabagi táiccé dé sózon Rohingya ókkolore terrorist Mog bagi AA ye gereftar goijjé. Bangladecór sorkaror arrest, Amerikar Austral representative ore Rohingya ókkolore modot goríyore zaibar.